Hi, Betty. How far? Fine. Chai! Baby, you don hear about Saturday, the comedian? So, this house wey you see here, na me get am o. Why you dey look me? You no sabi me again. Hey! This house na me get am. I get house in Malaysia. I get house in Yankee. I get house that place they call Abuja. Na me get am. If you see present sef, I dey shake present. So for this day one day, wey don die finish, me and him don act comedy now. Will you keep quiet? Ome, tell me something. Malaysia. For where you give it? Abuja. Abuja. Yeah. I don't know. You don't know? Me, I don't know. Even these shoes, I'm not. You sure? See, I want dress out to come out. Like, see my leg, my leg now. I wan go back. E be like say you no do borubo. No, see, I tell you something. If you see my parking lot, na Fagam. Jesus! I tell you something. Tell me what? Chidi. Gịnị ka m nọ dị nga na-eme with this boy? Leave that boy. Which boy? Leave am. I'll give you anything wey you want to. Let me get this house. Forget that one. Won't come out. Eh? Hey, do you know what I want to say? Do you know what? Okay, okay, go, go, go. Tomorrow, eh? Remember to come this place, eh? If you come, ask about Saturday in this house. Na you get this. Na me get this house. Okay. Ah. Go, go. Time. Come anytime, anytime, any day, or even time you come. We go do something. Eh? I will do something for you now. You suppose understand. Okay. I will see you. I should be leaving this place around 6 o'clock. Why still holding my driver? Ow. Young girl, how far? Seems like you're looking for someone. Yes, I'm looking for Safide. Oh, do you mean Safide the comedian? Yes, I'm looking for Safide. Okay, maybe he told you that he live around this place, abi? To be frank with you, honestly speaking, the Safide you are talking about lives around at my backyard. Or would you mind if I take you to the place? Which Safide? Safide tell me say here na him house. Wetin you dey tell me ba? Ah, wetin you dey talk, baby? Wetin you dey say? Wetin? Well, it seems like you think that I'm lying to you. Come, let me show you to over there. That looks like a cave. That's where he lives in case of next time. Chineke, so Fide dey lie like this? So say Fide say here na him house. Wetin happen? E be like say I dey dream or something. Oh, Safide, be fast na, be fast. Bring this thing ngwa ngwa na. Ah, you boy, eweli mgbọrọgwụ na. Ị na-aṅụ mgbọrọgwụ. Ah, agwa m dọmme. Ọ bụ ndọmme. Wow, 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 that's good, eh? See this babe, eh? Him fine. Boy, him fine. Everything get. Him get kankoko soup. Him get pompo soup. If you see am, eh, him body dey be like. Hey! Ah, ma tell you something. Eh. Ah, ma tell you something. Na, I can make am biko. Kupe, biko, kupe, kupe, kupe. The girl dey come, the girl dey come now. I invite the girl make come this Sunday. Eh. She's coming sef. We go. Na, na, okay. Hey, look at. Nne, biko bịa, come, come, come. house for Amfara. See this girl, this girl get better life. Long time now. I ask you to come meet me. Why you no come? You supposed to come now. Eh? Safide recommend I call you. You supposed to come now. Come enjoy with me. Oh, this girl. Nah, eh, you fire. But I tell you something, eh? This my friend wey dey here now. Baba, this house I build here, I think you like am. Aha, na your house na be this. Na how far na? Are you done? Eh? Are you done? Yes, na. No be you tell me say this thing na your house. Na big boy na. Big boy. Na big boy. Turn, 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 turn. Turn wetin? Eh. See. See, see. Name. What's your name? Name I want to Ivy. Akwa gị gwara that here is your house. Who told you? Na my house be this now. Na your house be this. Who get this thing? This is my. This one na my neighbor own. Na your neighbor own. Who is Safide that has this house? This house. I just say that this is my house. Uncle, how far now? Yeah, I no like the performance. Boy, come. Splash Comedy is around the town. Safide, make you no keep person with your comedy o.